Vho Andrew Makuya, ndi matshelo, ri khou ṱanganedza kha Phalaphala FM. Ndi matsheloni, hulisani na vhathetshelesi vha Phalaphala FM. Ri khou livhuwa tshifhinga tshavho. Heḽi fhungo ndi khou ḽi funa nga maanḓa ngauri vhaṅwe vhaimbi no vha ḓivha, a ri vha ḓivhi na zwifhaṱuwo. Ri soko ḓo zwo ri vha hone ndi vhaimbi ndi vhalidzi, fhedzi a ri vha ḓivhi nga zwifhaṱuwo. Vhanzhi vha ngei seli na hanefha hanefha hayani kana ndi nga ḓi tshila hayani ndi khou amba Afrika Tshipembe, ri a vha ḓivha ngori misi yoṱhe ri vhona dzi video dzavho dza muzika. Ri khou eya mathina uḽa ndi ene Hulisani, ngori vho muḓivha no muḓivha. Fhedzi hai, u nga ḓi ri a si yone ndeme kha musi uri muthu a kone u ḓivhea. Ndeme ya music video ri khou thoma hanefho ndi ifhio, nahone ri tshi amba nga music video kha vha tou ṱanḓavhudzela ri khou amba nga mini? Muhashi na vhathetshelesi, hezwi ri tshi khou amba nga music video, ri vha ri tshi khou tou amba nga mirunzi. Murunzi a u sini, muhashi wanga, ri khou amba nga murunzi une u ḓo dzula u hone lwa tshifhinga tshoṱhe, une ri khou amba nga murunzi une muthu muṅwe na muṅwe ane a tama u ḓivha muimbi onoyo u thoma u zwi takalela henefho. Vha ḓo zwi humbula uri vhathu arali ri khou tou sedza kha maḓuvhano nga maanḓa, a ri tsha tou takalela nga maanḓa u tou pfa luimbo fhedzi, ri a dovha ra takalela na u tou vhona muimbi onoyo. Zwino vhundeme hone vha ḓo wana uri kha music video zwi fhaṱa u tou ṱanḓavhuwa ha tshenzhemo ya zwi tshi kwama mbonalo ine kha mushumo wa mutsila onoyo kana muimbi onoyo. Zwa dovha zwa shela mulenzhe kha uri vhathetshelesi kana vhatevheli vhane vha vha tshi khou vha thetshelesa vha kona hafhu u tou dovha vha tou vha vhona, lune na musi vha tshi nga ṱangana na vhuṅwe fhethu vha pfha vha tshi khou tou takala uri havha ndi vhone, ri tou vha na vhuṱanzi ndi vhenevha. Zwa dovha zwa vha zwithu zwavhuḓi kha uri mihumbulo ya muimbi onoyo ye a vha nayo ro vha ri sa i ḓivhi, mara hafha zwino a tshi vho tou vhonala u vha a khou tou i bvukulula yoṱhe, ri tshi kona u vhona hu nga vha kha muṱo washu, hu nga vha ene muṋe fhethu henefho he a vha hone, maitele a sialala, ri vha ri khou kona u tou vhona tshiṅwe na tshiṅwe henefho kha onoyo muthu. Zwa dovha zwa thusa na kha uri vhathu vhane vha vhane ra ri ndi vhatakusi kana na vhavhaledzi vha tshi ṱoḓa u vhaledza muthu, na vhane vha tamba u mutakusa vha vha vho thoma u mutevhela ngo to mu vhona hanefhaḽa uri u kona hani. Ngauri arali ri tshi khou amba nga mafhungo o ya kha vhugalatenga, vha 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 tshi vho ḓivhiwa musi vha sathu ya kha vhugalatenga. Muhashi na vhathetshelesi, zwa dovha zwa thusa kha ndi fhedzise ngauri zwa thusa hafhu na uri vha ḓo zwi humbula uri hezwi ri tshi nga ri muthu o ri sia fhano shangoni, ri a ḓi dovha vha na mirunzi ine ri a ḓi sala vho ri tshi vhona, a ri tou amba zwi sa vhonali. Mirafho na mirafho i a kona u vhona ya ḓivha uri ho ri tshi amba nga muimbi Vho Mukene, ri khou amba nga havha muthu vho imba khevha video kheiḽa ri khou i vhona kana murunzi wa vhonoyo nga u tou ralo. Kha ri sedze hezwo zwe vha zwi ṱalutshedza zwoṱhe zwi khou pfala. Hone ha zwi a mbuyela na nga nnḓa uri ndi ḓo ḓivhiwa, vhathu vha khou mbona na zwori ndi zwanga izwi vha zwi khou amba nga mini, zwi a mbuyedza na khamusi ri tshi khou vhambedza mukhoyu ndi Hulisani u kha nḓowetshumo ya muzika wa sialala, hana na video na nthihi no mu ḓivha zwo kana ndi munzani o to itisa hani, ndi tshipfufhi tsho to itisa, a vha ḓivhi na tshithu na tshithihi nga Hulisani. Havha na muṅwe khouḽa ri nga ḓo mu amba dzina ane a vha uri u ḓi tovha na dzi video dzo vhalaho vhukuma kha dza muzika. Riṋe vhavhili vha tshi ri vhambedza, o imaho zwavhuḓi ndi nnyi, nahone zwi ano vhuyelwa zwinzhi ngauri u na music video, ndi mbuyelo kha vha ndi yone na? Kha ndi ambe zwa uri zwi ḓa na kha uri zwi a ya na kha uri kha ndi ri vhone vha nga lima muroho nga dini yavho, shango ḽa si zwi ḓivhe zwa uri vhone vha na muroho. Zwi bva kha vhone uri zwino vho lima muroho uri shango ḽi zwi ḓivhe zwa uri vhone vha na muroho vha ita mini. Zwi amba uri arali wa nga vha na tshibveledzwa tshau, u funa u dovha wa takuwa wa ima uri tshibveledzwa tshau ngauri tshi ḓivhee ndi funa u ita mini. Zwino arali ri tshi khou amba nga muthu ane u na video yawe, a ri ndi na dzi video dzo vhalaho, mbudziso i nga ḓa kha uri u khou i maketa naa. Zwino hezwo zwi kwamana na mafhungo a makete. Ndi khou sokou tou lavhelela uri zwithu zwi no nga hezwo zwa dzi online zwi ambiwa dzi vhege dzo fhiraho, ndi zwine ri vha ri tshi vho tou amba nga zwa dzi online, we zwo thoma hanefha kha dzi vho YouTube, vhathu vha tshi vho kona u vha tevhela hanefhaḽa, vha tshi shera dzi link, vha tshi ṱanḓavhudza muzika wavho nga u tou ralo. Ri tshi nga amba nga muthu ane hana na luthihi, hana na luthihi, na luthihi, na luthihi, ndi ene muthu ane u tou amba ngoho, vha ḓo wana uri nga zwo Tshivenḓa tshi tshi ri mafhuri a wela vha sina khani, vha ḓo wana uri hu na muṅwe muthu ane u tou amba ngoho. Hulisani u khou tou baleliwa, hana tsho ndi hana na hana yo video, mara u khou i funa, u na nungo nnzhi, u a funa uri heyi video a i wana anga shuma nga maanḓa, mara u na nungo nnzhi. Hu tou uri zwi tshi ḓa kha sia ḽa uri a nga thusiwa hani, ha koni u phuletshedza. Zwino ṋamusi hoyo muthu u ḓo phuletshedza, ndi khou zwifha? Ndi ngoho yo to fhelelaho, heyo ndi ngoho yo to fhelela uri hoyo muthu arali a tshi khou mpfani u khou ri nṋe thina na peni, ndi khou ṱoḓa to phuletshedza, a Phalaphala yo ḓisa khezwo, nṋe thi tshi amba tshithu. Ndi ise phanḓa na mafhungo maḓifha. Kha vha ise. Namusi vhathu vha hashu a thi sokou ḓa fhedzi ni, no no no, a thi shumi ngo ralo. Ndo vha ḓisela zwithu zwavhuḓi namusi, ndo vha ḓisela muyeni wavhuḓi a re na ḽibilu ḽihulu ḽa u ḓalaho lufuno no u takula vhaimbi kha sia ḽa muzika wa sialala. Zwino havha muyeni washu vho Endirui vha khou ri vhaimbi vhararu vha re na nyimbo dza Tshivenḓa kana dza sialala kha vha dzhene. Thi khou amba zwa matsheloni, aa, kha vha dzhene zwino zwa zwino ri tshi khou amba, vha tshi khou mpfa kha vha tshi khou thoma u rita. Ndi khou ri vhaimbi, thi khou amba vhalumelisi, vhaimbi kha vha dzhene vha ri siele madzina avho na luṱingo, ri ḓo vha wana. Vhone vha ḓo itelwa music video vho nthihi vho, vha tou pfa zwo zwi ḓifha hani, vha swikeleleye na lushaka lu vha ḓivhe. Arali vha tshi khou zwi funa, ri khou ri vha ḓo itelwa heyi video vha songo badela na peni. Vha khou ralo Makuya, vha khou ri nṋe ndi a takula vhathu, kha vha thome ṋamusi. Zwino ndi khou tenda vha tshi vhona dza vhaṅwe soko ri u tou tama mma, u tou tama ṋamusi hu ḓo tamiwa vhone, u bva zwino hu ḓo tou tamiwa vhone, ri ḓo tama ri vha ḓowela. Zwino kha vha dzhene. Khamusi arali zwa nga bala uri khamusi vha dzhene zwino, ri ḓo zwi ita mafhungo uri vha ḓo tea uri vha rumele email na zwidodombedzwa zwavho. Fhedzi vhararu fhedzi, hu tou nga hona muṅwe muimbi khoyu ndo vha ṱanganedza, a vha ṱanganedzwa. Ndani matsheloni. Matsheloni avhuḓi, ri khou amba na vho nnyi? A ndi navho, ndi khou vha pfa. Nda ndi vho Joshua Tshikalanga. Ndi vho Joshua nnyi? Joshua Tshikalanga. Tshikalanga. Joshua Tshikalanga, Zamani Tshikalanga. Uri zwino vhone vho Joshua vha kha nḓowetshumo ya muzika wa Tshivenḓa kana wa sialala? Ya, wa Tshivenḓa wa sialala. Nyimbo dzi hone, fhedzi hu khou bala video vhathu vha hashu uri vha ḓivhe. Afho ndi afha thi khou vha ḓivha. Ee, zwi khou ḓi tou bala, wa zama hanefha kha dzi TikTok vhana. Ee, zwi khou ḓi konḓa vhona. Ai, zwi amba zwa nyimbo vha nadzo, tou sala video thi ri. Ee, nyimbo dzi hone. Ah, kha vha mphe nomboro yavho ai. Zero 0 mini? Ya, ndi nga vha fha nomboro mbili, 071 071 341 341. Kha vha ḓe nadzo, kha vha ḓe nadzo nomboro. 341 173. Yo ndo xela hanefho, i vha khou ri 341 ya ri mini magumoni? Ya ri 8173. 8173. Vho ri vha ḓo mpha dzimbili, thiri iṅwe i ri mini? 078 0780 5958. 5 mini? 5958. 5958, ehe. 663. 663. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ndi khou tenda zwo ri vho Joshua ri ḓo vha ḓivhesa zwino vho itelwa music video. Ri khou livhuwa nga maanḓa there. Hai, ndo livhuwa nda. Zwavhuḓisa ha dzi ḓo vhuya nga maanḓa. Nga vhe ndi ri vha rwe khorasi ya luimbo lwavho luthihi. Ndo vha ṱanganedza. A ai, a vha funi music video khe vha vho Makuya, a vha funi music video vhone. Ndi khou amba uri ndi vho Joshua fhedzi vhane vha khou ṱoḓa music video. Ha zwi ḓo ita ndo vha ṱanganedza. A ndi matsheloni he vhathu, ha ngo vhathu vha khou ṱoḓa music video. Nṋe ndi ḓo vala ṱhingo vho Makuya, ndi amba uri ndi ḓo itani, fhedzi khamusi ri khou linda muṅwe muthu a tshi dzhena. Ḽo fhedzisa ḽine vha nga ḽi livhisa kha vhaimbi vhashu vhane mpho i hone, mpho i hone, zwa music video vha zwi funa, vhaṅwe vha zwi nyadza, ndi lifhio? Kha vhaimbi vhashu ndi nga ri khavho tsha u tou thoma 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 vha songo ḓi nyadza, na uri kha vha ḓiḓivhe vha vhone vhaṋe, vha tende u vha vhone vhaṋe. Arali vha tshi khou vhona vho muṅwe muimbi zwawe zwi tshi nga vho zwi khou tshimbila, Kha vha ḓi tou sendela hanefhaḽa vha ḓi ṱoḓa vho nḓivho ene ine vha khou ṱoḓa yone vho ri ḓi vha ḓi tikana vho na vhaṅwe, ngauri u woṱhe kha heḽi shango u nga si zwi kone. Ee, vha nga si tou ḓiimisa vha ri nṋe ndi ḓo zwi kona nga ndoṱhe, a zwi konadzei hezwo zwithu. Ndi kha vha ḓi wane arali vha muimbi, kha vha ḓi wane vha na vhaṅwe vhaimbi, vha sendele tsini na vhaṅwe vhaimbi. Tshiṅwe khamusi u nga ṱuṱuwedza hulisa na vhathetshelesi uri vhaimbi musi ri tshi khou ḓa kha muzika wa Tshivenḓa, ngoho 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 kha ri tou imba Tshivenḓa tsha vhukuma. U khou ḓi zwi pfha uri a ri khou hana vho vho ri khou ḓi lingedza vho u ṱoḓa u imba na dziṅwe nyambo, fhedzi vha ḓo ḓi zwi pfha uri hu na dziṅwe dzinyambo dziṅwe dzine khou ḓi dzhenelela dziṅwe dzine a si dzashu. Riṋe a ri tou vha vha tou sedza Venḓa hu tou vha fhethu huhulu nga u tou ralo, fhedziha ri nga tou balelwa vho Venḓa ḽashu vho ra tou takula vho Tshivenḓa tshashu ra tou amba. Zwi nga si ri balele, zwi nga si ri luambo ro balele. Nakaho nga u rali. Ha ini vha ḓivha ndo vhuya nda pfa vhaṅwe vha tshi khou amba vha tshi khou amba tshi ri a huna luimbo lune lwa sengenedza nga maanḓa lu zwi tshi ḓa kha mafhungo a lufuno u fana na Tshivenḓa. Yo vho Makuya, kha vha ri ndi lingedze muṅwe muthetshelesi khoyu ndo ndo vha ṱanganedza a awe he vhathu a nṋe ndo lingedza, ndi khou lingedza u fhedzisa zwa balai wa mashudu ndi vho Joshua Tshikananga, fhedzi ndo vha ṱanganedza a Nṋe ndo na hulisani. Hu itani vhathu? Ndi hone, ndi vhusengele. Ha nṋe ndi yone ḽipfi ḽi tonga ḽa muimbi wangwa ndi uri wa bvumo nga maanḓa. Ee, ndi ḽa muimbi, ndi pfi Sidze re ndani afha. Ha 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 uri vho Sidze vhone vha khou imba nga maanḓa. Zwa Tshivenḓa zwi balela ndi ndo Kha vha ḓo vhone tshine vha sa kone ndi tshini? Ndi nga kona tshiṱiringo. A album i hone afho, ho no ḓivha na muzika, ho no ḓivha na album. Zwino zwino vho Makuya, kha ri pfe kho Makuya, vho Makuya hu pfi a hu vha na album, vha sa thu vha na album zwi ḓo ita? Ha vha sathu vha vho na album zwa zwino, kha ri vhe ro tenda uri vha ḓo vha vha tshi khou ita album. Zwa zwino ri khou ṱoḓa vhathu vha re na album, nahone album ya hone vhoi ri ḓo ḓi thoma vho ra i thetshelesa, a si mafhungo sokou tou uri vha na luimbo lwa Tshivenḓa lwa ḓa ra si lu ṱhaṱhuvhe, nahone ra thoma ra ṱhaṱhuvha ngori vha thetshelesa music vha ḓo wana uri hu na miṅwe mizika ine vha tshi tou i vhea na nḓevheni dzavho na malofha a shavha vha pfha zwi sa thetshelesei. Zwino ri a ḓi thoma vho ra thetshelesa vho uri zwi a kona u ya vhathuni naa. Khamusi kha ri ḽi gume nga u rali, ndi khou zwi vhona zwori a hu tsha tou dzhena vhanzhi, kana khamusi ro pandela vhathu ngauri vha khou humbula uri vha ḓo vha na album, vha khou ḓi dzula fhasi vha humbula zwa luimbo lwanga lu ḓo tou itisani, ndi khou ḓo ṱoḓa vhalidzi vhane vha nga si bvisela album zwa zwino. Kha ri zwi ite nga u rali, kha ri sie nomboro dzine vhathetshelesi vha nga vha wana khadzo, khamusi vhaṅwe vha khou tou shona u dzhena muyani uri ee vha ḓo nḓivha ende zwa ṱhoni nṋe a ri zwi ṱoḓi afha ngauri ṱhoni a dzi nga vha swikisi fhethu hone. Hai, kha ri wane nomboro dzavho kana hanefho hune ra nga vha wana hone. Nṋe email address yanga vha nga shumisa andrew m dot makuya at gmail dot com. Kha vhane vha khou ṱoḓa to mpfounela 072 366 8676. Ndi tonga ndo guma aḓirese thi nga ḓo vha ngauri aḓirese ndi na mbili, zwo luga zwo ralo. Tshiṅwe tshithu muhashi wanga, khamusi vhaṅwe vha nga ḓo vha khou shona vha ḓo ḓi ḓa nga haningei, ri na vhaimbi vhane ro no ḓi thoma u vha navho, ri na project ri khou ḓo shuma zwino hu si kale kha vhaṅwe vha vhaimbi vhane ro no thoma u kuvhangana, ri khou shuma zwino Venḓa. Ah, kha vha finye dzi khwaṱhe, kha vha shume mani, hezwo ri khou zwi funa nga maanḓa, kha zwi vha nakele, vha aluse vhavenḓa vhashu na nḓowetshumo yashu ya muzika wa Tshivenḓa. Ri khou livhuwa nga maanḓa vho Makuya. Nṋe ndi khou livhuwa nga maanḓa, ri nanu misi yoṱhe. Ri nani.